Etia aji moi khan la para khobor janai di ase. Hoile bi video shuru na kura agete apni khan ke ekta request ase, apni video tu important lagi ase koile apni la friends, family logote share kuribole napahori dibi. Moi la kam khushi pai ase koile thumbs up dibi, like kuri dibi, aru kunba notun ase koile subscribe kurina bell icon dabai na rakhibi. Hodai etu nishina important news update tu miss na kurina sabole karne. First ase central government employees khan laga bishi khobor bhal ekta ahi ase ki Holi laga gift tu hoile etu poila tu hoile 4500 advance balance tu hoile di thakishe koi, etia 10,000 dibole ase koala tu dikhibo ase. Aru etu hi nahoi kena dearness allowance aru dearness relief laga bi pending kurina aha laga tu hoile July para shuru kurina etu installment tu dibole ase koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aru next ase Chhichhore koina Hindi film kuntu te late Sushant Singh Rajput thakishe, 67th National Film Award te Monday din te etu best film Hindi laga te pala tu dikhibo ase. Etu film laga producer para etu laga prestigious ekta award tu hoile late Sushant Singh Rajput logote dedicated kuri dia la tu dikhibo para apni khan etu bi janai di ase. Aru the next ase the Council of the European Union khan para Monday din te etu Myanmar laga military coup laga responsible kun khan ase, military laga army khan kun kun laga hath ase etu military para overtake kura la tu etu khan 11 individuals logote sanction thalia la tu dikhi ase. Statement laga hisab te koa ase ki tate ekta Commander in Chief Min Aung Hlaing aru Deputy Commander in Chief Soe Win aru new chairperson of Myanmar's Election Commission etu khan bi mili ase koa tu apni khan etu bi janai di ase. Aru the next ase Bhutan laga Prime Minister Lotay Tshering para tu hoile Monday din te India logote 4 lakh COVID-19 vaccine doses tu hoile poila bi dishe hoile bi aru bi dia karne bishi thanks janai dia la tu dikhibo ase. Aru next ase government laga data hisab te koa ase ki since 2014 para etu 2021 majot te 787 enika armed forces te thaki khan nijor ekla moria la tu dikhibo parise koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase National Highways Authority of India khan tu hoile rupees 814.4 crore tu hoile 16th of March tak tu hoile etu kheti kam kura manu khan para protest kuri kena aha para iman 814 crore para bishi loss khaise koa la tu dikhibo ase. Etu tu hoile Road Transport, Highways and MSMEs laga Minister Nitin Gadkari para etu written reply Rajya Sabha te dia la tu apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase Telangana laga government khan para employees khan karne bishi dangor ekta khobor bhal tu ania tu dikhibo ase. Moi para janai tak etu 3 sal 4 sal majot te sobse dangor khushi laga khobor ania tu etu laga state te hi dikhibole pari ase. Telangana laga government para announce kurina koi di ase ki 30% hike kuri dibo ase. Government job kiman kuri ase takhan laga tanka tu 30% para increase kuri dibo aru etu hoile 1st of April te para shuru kuribole ase koa tu dikhibo ase. Aru etu hi nahoile bi takhan laga retirement laga years bi poila tu 58 years thakia tu etia 61 te uthai dia la tu dikhibo ase. Etu tu hoile Chief Minister K Chandrasekhar Rao para etu assembly te Monday te announce kuri dia la tu dikhibo para apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase Chennai International Airport khan para choijun manu tu hoile etu worth 2.5 crore gold tu hoile etu suna pukina bera la tu dhuribo parise. Etu tu hoile iman important nai hoile bi moi apni ke koa matlab tu etu tu hoile juli fake laga etu juli thali kena etu khan te bi thali kena pukise aru alag alag manu para bhabibole bi napare laga gao under te bi thali kena pukhi kena ase hoile bi etu bi dhuria la tu dikhibo ase. Koa nishina ajikali chor manu kiman chalak bia hoi, iman etu manu advance jai ase etu karne ketia bi ena bia kam laga te tu hoile moikhan involve nakuribo lage. Ek bar dui bar tu paribo pare hoile bi ketia bi apni bachibole naparibo, etu 100% guarantee ase etu karne ketia bi bia laga kam te involve nakuri dibole karne moikhan la family members khan ke janai di ase. Aru the next ase, etu tu hoile bishi khobor bi ase, personally moi para bhabi ase, enika apni khan la opinion ki ase, nije te likhi dibi. Kile mane etu indirectly etu encourage kura nishina dikhibo pari ase. Legal age etu drink kura laga tu hoile, moikhan phale etu enika eku nai, moi jana tu bacha bacha khan bi khai kena bera, aru moikhan ahile bi tahan ke bi bikai de. Hoile bi etu government laga rules te jaise koile years legal age thake. To 25 thakise koise Delhi te, etia tu 21 te namai dise. Mane poila 25 years pra nije khan ke khabole nadibo, nabikabo koa tu, etia tu 21 years legal kuri dise. India te sai jaise koile Mumbai te bi etia 25 ase, aro heavy laga koa ase, etu Alag alag te eneka alag alag 25 eneka thaki ase, aro bishi bhag te 21 ase. Hoile bi moi utu state list te sadam te bi moikhan Nagaland tu utu la state list te bi nai. Kile mane moikhan tu tri state ase, etu karne ase. Hoile bi moikhan Nagaland te hi sobse bishi khala tu huni bole pari ase. Aro the next ase, moi apni ke etu laga opor te bi lagatar update tu di thaki ase. First etu kute para olaise koile koa nishina etu Mukesh Ambani India laga sobse thun manu ase. Tai la ghor osor te gari te ekta bomb rakhishe. Etu gelatin sticks tu hoile etu tate para shuru kurishe. Etu piche te Paramvir Singh etu Mumbai laga police commissioner thakishe poila. Aro etia Maharashtra laga Home Minister Anil Deshmukh tai jon bi chamla jai ase. Tu yate report hisab te koa ase, etia tu hoile Maharashtra te president rule bi mangia shuru kuri ase manu khan. Tu yate Shiv Sena laga leader Sanjay Raut para koa ase ki kun khan para etu mangi ase, apna etu namangibi. Nijor ekla mangi kena etu para nijor ekla dukh pabole ase, eneka kola tu dikhibo pari ase. Aro moi apni ke koa nishina Anil Deshmukh tu hoile aro resign kuri dibole karne protest kuri ase. Etu la opor te Maharashtra laga minister Nawab Malik para Monday din te koi ase ki Home Minister Anil Deshmukh tu hoile kuntu former Mumbai Police Commissioner Paramvir Singh para allegation dhalishe tai logote against etu tai para etu 1 crore lobole karne ki ki koa la tu etu hosa proof na kura tak tai ke resign na kuri dibo koa tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, apna sob manu hunishe, last time te etu January te ase etu former US laga President Donald Trump thaka time te US laga capital kuntu ase, etu tu hoile koa nishina ekta parliament nishina bishi dangor ghor ekta ase, tate jhamela hua tu Donald Trump laga hat ase koina alag alag social media te para tai ke ban kuri dishe, Facebook para bi, Twitter para bi. Etia tai report hisab te koa ase ki tai laga nijor ekta social media la platform loina ahibole ase 2-3 moina te para koa la tu dikhibo apni ke tu bi janai di ase. Aro the next ase, the Insurance Regulatory and Development Authority of India khan para tu hoile kun khan insurers, insurance di ase health laga te, etu apni khan logote bi bishi thakibo, health insurance lobi apni bemar hoise koile iman cover kuribo etu nishina. Etu khan tu hoile bishi company kunba para tu hoile rejected kuri de koi. To etu reject kura la tu hoile specify kuribo ase reason kile reject kuri dishe, etu specify kuri dibo lage aro transparent thakibo lage ena koa la tu dikhibo ase. Etu karne apni khan health insurance loa time te apni khan doubts ki ase, ena hoise koile kina hobo, ena hoise koile kina hobo, eneka sob thik thak hudi kena hi apni khan etu insurance laga ki hoile bi lobi. Kile mane apni 5 saal, 10 saal invest kurina jai kena poisa iman thali kena jabo, last te apni ke rejected kurise koile apni lage time te etu sobse biya ase. Etu karne etu khan sob thik thak terms and condition tu jani kena hi lobi koa tu apni ke etu bi jani di ase. Aro the next ase, Delhi phale thaka ekjon 45 year old manu tu hoile rupees 8 lakh nishina manu ke thoka karne tai ke thuria la tu dikhibo ase. Etu bi iman important nai hoile bi apni khan ke awareness karne koa ase. Etu manu bi ekta NGO la nam te para run kurise koise. Aro first te tu tai manu ke bi dishe koise. Rupees 1500 per person ekjon manu ke tai para mangise. Aro tai para koise ki tate para apni chini ase, chawal ase, tel ase, aro moida, ata etu khan nishina 15 months nishina, 15 moina apni khan ke moi dibo, apni etu majo te, moi etia kuntu koise, etu majo te ekta ekta lobole pari ase, khali apni 1500 hi dibo lage, ena koina koise. First te ekjon duijon manu ke di kena tai dikhai dise, biswas dilaise, aro last te lui kena polai jaise koa tu dikhibo ase. Etu karne kiba kibi schemes ahi ase koile, government laga side para ahile apni khan ke poisa namangibo. Poisa mangi ase koile, tate tu duibar tinbar bhabi sabi, bhal para janibi, etu piche te join kuribi, ki ki laga te hoile bi, auto apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, weekly state helicopter service tu hoile Dimapur para Noklak tu 22nd of March jakali para etu shuru kurise koa tu dikhibo ase. Aro etu hoile every Monday available hobo koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, Entrepreneurs Associates, EA kuntu koi, tahan para Saturday din te ekta khali maiki street vendors khan karne, kun khan rasta te etu maiki khan, ama khan etu ki ki sabji khan ki ki bikai ase, khali tahan karne ekta bus service tu khuli dise koa tu dikhibo ase. Pfutsero para Dimapur via Kohima para birabole koa tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. To aji moi la khobor mela thaishe, hoile bi jodi apni kiba doubts ase, na hoile ba kiba moike suggestions dibole mon ase koile, niche te comment section te likhibole request kuri ase. Moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te janile bishi hushar kuribi aro take care kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.